alcanzo el tamaño del video y así les va a ir quedando su slime. Se parece mucho el slime. Y bueno, espero que les haya gustado este video. Y estaré subiendo retos. Y los sábados y los domingos ustedes díganme como cuáles retos quieren que haga. Los sábados y los domingos estaré subiendo retos y toda la demás semana videos. Y es muy pegajoso. Si quieren también que suba videos de slime, pónganmelo en los comentarios. Y ahora sí, nos vemos hasta la próxima, amigos. Bye. Y no olviden de suscribirse, dar like, compartir y comentar. Ahora sí, bye.